tahun tambah ruwet. Kok tambah tahun, ganti tahun. Canggih-canggih tambah ruwet. Setting kamera C3W Pro 4 megapiksel. C3W Pro tidak bisa di-compare dengan NVR Hikvision. Ganti tahun berubah, wis nyetingnya tambah ruwet. EZVIZ H8c H3W Pro di tipe pertama. Tidak bisa support dengan Hikvision dan Hikvision yang support 2 megapiksel atau 4 megapiksel. Nah betul, ya betul. Sik kau. Patah itu soal. Unboxing.
Oh.